Coob leej ntau tus hais tias yog Vajtswv twb yog tus muaj hwj chim puv ntoob lossis He is omnipotent no ua li cas nws ho tsis rhuav tshem tej kev phem, kev nruj kev tsiv, kev quaj kev ntsuag, kev tshaib kev nqhis hauv lub ntiaj teb no mus, cas nws yuav cia peb raug tej no? Es yog li ntawd Vajtswv puas yog tus muaj hwj chim tiag, nws puas yog tus ncaj ncees tiag? Mathais tshooj 13 nqe 24 mus 30, Yexus qhia dua ib zaj lus piv txwv rau lawv mloog hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug txiv neej uas coj noob nplej mus tseb rau hauv nws daim teb. Muaj ib hmo thaum sawv daws pw tsaug zog tas lawm, tus ntawd tus yeeb ncuab txawm coj ib co noob txhauv tuaj tseb xyaw rau cov nplej, ces nws txawm khiav lawm. Thaum cov nplej loj hlob thiab pib txhawv lawm, ua ciav pom muaj txhauv tuaj xyaw thiab. Tus tswv cov tub txib los hais rau nws hais tias, tus tswv, puas yog koj tsuas tseb cov noob nplej zoo rau hauv koj daim teb xwb? Ua li cas nim no muaj txhauv tuaj xyaw thiab? Nws teb lawv hais tias, tej ntawd yog yeeb ncuab ua xwb. Cov tub txib nug nws hais tias, koj puas xav kom peb mus muab cov txhauv ntawd dob pov tseg? Nws teb lawv hais tias, tsis txhob mus muab dob, nyob tsam thaum nej dob cov txhauv, nej yuav dob tau cov nplej thiab. Cia cov nplej thiab cov txhauv nyob ua ke mus txog lub caij hlais tso, kuv mam hais kom cov hlais xub hlais cov txhauv pav ua tej tes thiab muab pov hlawv, thiab sau cov nplej los rau hauv kuv lub txhab. Raws li Tswv Yexus zaj lus piv txwv ntawm no, qhov thib ib, kev phem tsis yog qhov tshwm ntawm Vajtswv los lossis Vajtswv muab rau lub ntiaj teb no lossis tso rau lub ntiaj teb no, tiam sis dab ntxwg nyoog yog tus tso kev phem, kev txag kev txhaum, kev ploj kev nruj kev tsiv, kev ploj kev tuag rau lub ntiaj teb no. Dab ntxwg nyoog yog tus los mus tseb kev phem rau lub ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd peb pom hais tias Vajtswv yuav cia cov txhauv thiab cov nplej lossis qhov zoo thiab qhov tsis zoo nyob ua ke kom mus txog lub caij uas Vajtswv teem cia tso mam li muab faib. Rau qhov Vajtswv xav kom cov tseem nyob rau qhov tsis zoo kom lawv los paub Tswv Yexus, los paub qhov zoo thiab los txais qhov zoo ntawm Tswv Yexus thiab kom lawv muaj feem los mus tau txoj sia. Zaj lus piv txwv no qhia ntxiv hais tias Vajtswv Yexus twb teem ib hnub cia lawm, es lub sij hawm ntawd yuav muab qhov phem thiab qhov zoo cais tawm, es yuav muab qhov tsis zoo ntawd khi thiab muab pav thiab muab pov rau lub qhov cub, yuav muab hlawv kom ploj mus. Tiam sis qhov zoo yuav muab sau mus rau Vajtswv lub txhab, Vajtswv lub teb chaws. Yog li cov phooj ywg, tsis yog hais tias Vajtswv tsis ncaj ncees, tsis yog hais tias Vajtswv tsis muaj kev hlub, tiam sis Vajtswv teem sij hawm thiab Vajtswv npaj li cas lawm, nws yuav tsum cia kom tshwm sim li nws tau npaj tseg, es txog lub sij hawm Vajtswv mam li cais qhov tsis zoo tawm ntawm qhov zoo. Yog li cov phooj ywg, cia peb cia siab thiab peb cog siab rau Vajtswv. Yog nws hais li cas, nws cog li cas, nws yuav ua li ntawd kom tiav rau peb. Es Vajtswv yog tus uas Tswv ntawm txhua yam. Es yog li ntawd hnub no cia peb cia siab rau nws, peb txhob txhawj txog hais tias peb nyob rau lub neej muaj kev nruj kev tsiv, kev ploj kev tuag, tiam sis peb muaj txoj kev cia siab, Vajtswv yog tus muaj hwj chim yuav pab tau peb txhua leej txhua tus.